Алыптааҕар тайҕам үһүҥүрэн Аналлааҕар тыппар таҕыстым Аламай тылбынан аттаһын Алҕаммын алуоппун аһаттым Арҕахтааҕарыма таһа буоллун Атаархай муостааҕын да буоллун Ардыгар сыралаах айаммар Алҕаска табатык таайаннар Барҕабай барылаах баянай Бараммат баргыттан күндүлэр Дьиллиэни кытары сыпсарбыр Сирдьитим буолаҥын элэллэ Барҕабай барылаах баянай Бараммат баргыттан күндүлэр Дьиллиэни кытары сыпсарбыр Сирдьитим буолаҥҥын элэллэ Пора. Смирно. Смирно. Равняйсь. Шагом. Марш. Стой. Раз, два. Үтүү мааны күнүнэн ыраахта дьылаттан кэлбит улаастабыллаах ыалдьыттарбыт, күндү биир дойдулаахтарбыт, муус аннынан балыктааһыны сэргээччилэр. Лорух кавалера Анатолий Егорович Семенов сырдык кэриэһигэр уонна республикатааҕы аҕалар күннэригэр анаммыт муус аннынан балыктааһыҥҥа оройуоннааҕы аһаҕас күрэхпитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммитин Ангыс аан тылынан арчылыыр Аан дойдутааҕы ЮНЕСКО иһинэн норуодунай икки ардыларыгар эмчиттэрин ассоциациятын магистра Аар Айыы итэҕэлин 11 кэрдиистээх алгысчыта, үрдүк категориялаах норуот эмчитэ, Таркай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ ветерана Иннокентьева Алиса Михайловна. Үрдүктэн үрдүк дьүүллээх үрүҥ аар тойон. Күлүктээх сиргэ олорботох күн күбэй хотун. Оҥоһуулаах Одун хаан. Дьылҕаны дьиий төрдө уһун дьурантай. Хотуулаах санаалаах, хоттору батайыылаах, көмүскэс бэйэлээх, хомпоруун хотой айыы. Сүллэрэтиҥ доҕуһуоллаах, сүүнэ күүстээх, сүҥ дьааһын тойон. Уол оҕолор таҥаралара уохтаах кымыс аргыстаах, уордаах күрүө дьөһөгөй тойон. Кыыс оҕолор таҥаралара арыы сыа далбардаах, ураа муостаах уоһаппыт аламылахсын хотун. Абыраллаах алгыстаах ах тарайыһыт. Эйэргэһиинэр күннээччи эдэн эйиэхсит. Бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүктэн үрдүк аарайыыларбыт сир-дойду үтүөччүлэрэ Киирэп түөлбэтин иччитэ, Улахан эбэ хотун иччитэ, Марха кыыс эбэ хотун иччитэ, күн бүгүнүгэр дылы төбүрүөннээн олорор нэһилиэктэргин, бу эрбэттэрин, ыал аҕа баһылыктарын булкунан-алкынан, Көмүс хатырыктааххынан аччык аас дьыллары ааспыппытын санаан ахтан ааһаммыт, ытык дьоннорбутугар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, тоноҕостоох бэйэбит тоҥхойон, кинилэргэ күн бүгүнүгэр дылы кэлбиппитин санаан ахтан ааһаммыт, бараммат барҕа махталбытын тиэрдиэххэйиҥ. Инньэ диэн тураммыт аал уоппутун айах тутан үөрдүөххэйиҥ, көтүтүөххэйиҥ. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон, Байанайгыттан бу эрбэттэригэр уолан уолаттарбытыгар өттүк харалаах илии тутуурдаах көтөргүтүттэн, ылгытыттан тосхойон биэрэн, күндүлээн, куттарын-сүрдэрин бөҕөргөттөххө буоллун. Бу хара тыабыт Иччитэ баай Байанай кыылыҥ уонна булдуҥ аһыҥ ханныбакка өссө ууһуу тэнийэ турарыгар уонна сайыҥҥы булаҕай быһыылар тохтуулларыгар ийэ сирбит барахсан ийэ сирбит үөһэттэн сииги түһэрэн сиигирдэн бу кэлэр өттүгэр кэлэр көлүөнэлэргэ уубутун, айылҕабытын өссө тилиннэриигэ күүс-көмө буолар көстүбэт эйгэ баар үтүө күүстэр көмөлөстөххө буоллун дуу, аан дойдубут иччитэ аан Алахчын Хотун, дойду иһэр үтүө иччилэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, үрдүк аар айыылары кытары ситимнээн, бу манна кэлэн турар оҕолорбун бука барыларын көрөҥҥүт-истэҥҥит, сир-дойду үтүө иччилэрэ тохтуу түһэн ааһаҥҥыт, хас биирдиилэрин көрөн-истэн, кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт Өссө бу маны үгэстэрбитин, итэҕэлбитин өрө тутан, бу кинилэр өрө тутаннар кэскиллэрэ кэтирии турарыгар алгыстаах аартыгы ырааһыттан чэгиэрдэн арыйдаххыт-астаххыт буоллун дуу. Сир-дойду үтүөччүлэрэ маанылаан, мааныланан күндүлэнэн, бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр бука барыларыгар үтүө суолу арыйаҥҥытча Алҕаан, силээн, арчылаан эбэ хотуммут, көмүс хатырыктаахыттан өҥ-быйаҥ оҕустук биэрэн, бэлсэн күндүлээн, түүҥҥү үтүө күммүтүн барытын үтүөннэн, барытын ил-эйэлээхтик, үчүгэйдик атааралларыгар күүс-көмө буолар күүстэр көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун. Үрүҥ сылгы сиэнинэн сыт таһаараммыт, Манна кэлбит оҕолорбун бука барыларын айыыларбытын кытары ситимнээммит, айыыларбытын кытары ситимнээн, айыы суолунан алгыстаах аартыктары ырааһыран чэгиэрэн, бу кэлэр кэмнэргэ барыта сайдыы суола өссө тэтимирэн, кэскил кэтирии, ураа муостаахпыт ууһуу тэнийэ турдун диэн алҕаан-силээн туран, Сырбай сиэллээх сыһыы толоон аайы тоҕуорустуннар диэн алҕаатахпыт-арчылаатахпыт буоллун, хас биирдиигит кукку-сүргүт көҕөргөөн, өйгүт-санааҕыт өбүгэттэн кэлбит муудараскыт өйгүт-санааҕыт тобуллан, бүгүҥҥү күрэххэ дьэ ким кыахтааҕынан кыттаргытыгар бу суол-иис арыллыннаҕа буоллун. Эн өҥ-быйаҥ олохтоотоҕуҥ буоллун, уйгуну-быйаҥ олохтоон, сырбай сиэллээх сыһыы толоон аайы тоҕуорустун диэн алҕаан-силээн тураммыт арчылаатахпыт буоллун, арчы буоллун, арчы буоллун, алгыс буоллун. Ыраас ууннан арчылаатахпыт буоллун. Үрдүк айыыларбытыгар, сир-дойду үтүөччүлэригэр, эбэ хотуммутугар махтанан тураммыт, үрдүк аарайыыларбытыгар, сир-дойду үтүөччүлэригэр Бастабыллаах Алексей Андреевич тэрийэр бөлөх ытыктабыллаах ытык мааны ыалдьыттар Таркаайы нэһилиэгин олохтоохторо биир дойдулаахтарым. Бастатан туран, бүгүн Кирип Илиннэтигэр бу иккис төгүлүн төхтөрүйэн ыытыллар Семенов Анатолий Егорович аатынан күрэх аһыллыбытынан ааҕыаххайын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бу балык күрэҕин тэрийээччилэрэ, кыттыылаахтара уонна ыалдьааччылар. Эһигини барыгытын Оройуон дьаһалтатын аатыттан биһиги аҕа баһылыкпыт Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эһигини бу күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытынан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу кэнники сылларга муус аннынан балыктааһын дойдуга киэҥник тарҕанна диэххэ наада. Ол курдук бу билиҥҥи эппиттэрин курдук бу күрэхтэһиигэ 19 команда оройуон нэһилиэктэриттэн кэлэн кыттыыны ыла турар. Командаҕа оҕолор бааллар. Оннуттан в основном бу дьиэ кэргэн командата кэлбиттэр. Онтон бу билиҥин билиҥҥи үйэҕэ этэргэ дылы бары условия барыта баар. Таҥас, сап, снаряжение, туттар мал барыта баар. Онон киһи хайа баҕарар киһи балыктыыр кыахтанар. Оннуттан этэргэ дылы бу чөл олох бириистэри көрүҥэ буолар. Оннуттан бириистэрбит даҕаны үчүгэйдэр. Сүрүн бирииһи биһиги аҕа баһылыкпыт туруорда. Ол курдук палатка, бур, кирона, оһох уонна дьааһык. Комплект. Онон комплект. Онон бу МКУ служба жизнеобеспечения диэн биһитер туруордубут. Онон ону кыйбыт киһи биһиттэн кэлэн ону куттан барыан сөп. Оннуттан бу этэргэ кэнники сылларга диэххэ дуу, оннуттан бу Бүлүү өрүспүт, Бүлүү эбэбит, Марха эбитигэр даҕаны киһи элбэхтик балыктыыр буолла, оннуттан көмүс көмүс хатырыктааҕы үчүгэйдик туттараллар, хаттараллар. Онон бу биһи айылҕабыт уонна өрүстэрбит ырааһыран эрэллэр диэххэ дуу, диэххэ сөп. Оннуттан биһиги алгысчыппыт тыла туоллун диэн тураммын баргытыгар кытаанах доруобуйаны, дьоллоох, соргулаах олоҕу, күрэхтэһээччилэргэ ситиһиини баҕарабын. Махтал. Бу буолаар турар балыкпыт күрэҕэ Хеменов Анатолий Егорович аатынан балык күрэҕэ оройуоннааҕы балык күрэҕэ хаҕаламмытынан итиитисинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ! Ол курдук ыраахтан, кэл, ыраахтан чугастан кэлбит бу Ньурба оройуонун араас нэһилиэктэриттэн кэлбит дьоннорго баҕарыам этэ ким кыайыыга дьулуурдаах, ким кыайыыга бэлэмнээх, ол кыайдын диэн туран өссө бэйэм махтал тылбын этэбин. Школа коллективыгар, детсад коллективыгар, киирэбэ эдэр ыччаттарын коллективтарыгар итиитистинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээйин. Тай бүгүҥҥү кутулайбытыгар мандаарнай хамыыссыйаны 19 команда аста. Так, ол курдук отон бараларын биирдии-биирдии туох курдук кэпсэттибит, ол иһин маннаттан элбэҕи мэллээбиппин. Ол курдук ити билим буолуоҕа ол түөрт кыһыл былаах бар. Ол түөрт кыһыл былаах эрэ иһигэ балыктыыбыт. Та биир чаһынан сигнал биэриэхпит, биир чаас бүттэриэн, ол бүппүтүн кэннэ манна бу кыттааччылар бу кэлэн көрдөөбүт. Онтон биир чаас хаалларыахпыт, чаас аҥаара 15 мүнүүтэ уонна күрэхпит бүттэдэтэхпитинэ бары туохтан тахтаххабыт площадкаттан уонна балыкпытын туохха аҕалабыт весыга. Эп онтон быйылгы туохпут диэн новшество диэтэххэ тоҕу киллэрдибит. Видео камераны билиҥҥэ балыксыт хаччылаах, ол иһин түөрэ бартын атыылаһаатыыр видеокамера иин ол иһин ону киллэрдибит. Ол видеокамералаах команда көһөр буоллаххытына команданан көһүөххүтүн наада. Биир киһи баран билэр разведкалаабат. Сол бар быйылгы туохпут та уонна балыһанньаннан барыаҕа. Та онон мин туох чекман то бу балык куорлаһыытыгар ким билэмнээх, ким дьаһаллаах, ол кыайдын. Кыттааччыларыгар ситиһиини баҕарыаххайыҥ, ким бэлэмнээх, ол кыайдын диэн тураммыт. Сибээһи салгыҥҥа көччүйэн, муус аннынан балыктааһын күрэҕэр кыттаары тураммыт, бэйэ-бэйэбитигэр дохсуну сыспыт тыаһынан эҕэрдэлэһэн биэрэххэйиҥ. Уонна күрэхпитин саҕалыыбыт. Барыгитибит. Күрэхтэһии саҕаланна. Күрәс болар. Котларыбыз Нараксаваны бағырағындын. Так, ким бастагы баллары қаптарбыт, жүгілерін улағаннык. Судьялар қамысын кәм ота. Бири гаджымын. Манна спонсорда спонсор ба каята. Көмөштө бие ол юмбу котлар бутыр. Бастаки күзү төрдүс место ем бар була. Төрдүс место не бити солок тотубут. Он токуга бок. Номинация ол инкимданы диетер бар бадедде. Так, билигин бастыга балыкка бар. Бибирис көвөрү баян. Анан ким бастыга балык аптар бу түйгүләрин күскә. Кудестора баран акытны яктара. Хотанды күгәне. Анан бурга күрәкти болу, но бу туттасырсан кымбаглакыттар. Бастыгы место Крепеж магазин спонсордарын Лига Буроволова иккис местоға Тотонку жизнеобеспечение Тендон лидера Дельзиноволова, то он кляс. Командалар бары бисиге бисиге роктакты. Кырагыраак фото нейде. Күрәктәге булбыта 5 миллион. Пока бастыгы балык кимне каптыралык. Бастыгы балыкта приспа. Бур уанна жахык тай кисместага кирепта тасок компания буту качыннан 15 тыгынча. Бастыгы балык Онтон халакта бұнынан яға бүгінгі болатты. Болыстықта болатты. Korlahuda kummerata uglada устугдан спонсордабыта кини о химияга комплект молочной продукция беляктия. Кини командаларга. Оны таханан Крепеж магазин тайга трофей магазин спонсорда табылар, онна бу була мургуса бар яры саңнары спонсордата. Tüyden kırıkta. Отоман инче деллер ол Биктер хас қалла? Бимүй дагабыт үч кол. Баңа жөрәңе хайкын аны. Ача би үз меса çere geldi. Мулебиги. Вот өрүскө бәһәсидим бу анан вакыты Вместе уже бал. Түйтмешті көрдүгү Бородата алыһар. Инеги кескеле апалыгы. Улатта тупуттар, культар, улаттары. Өссө кем тутанда? Капитан команда менеп. Би балык да? Да, Мағалай 145. Я хурдуда. Онда би биде. Мағалай 145. Ким ким эде? Унуччаларда ким эде? Быйык. Иккис балык. Кимнәре? Дәрә. Дәрә. Андросовтар. Андросовтар. 190, 195 жер хамнадан хамнанан. 195. 195. Ayına kadar. 145. 115 туохча. О, токын биш. 110 ас. Анатолий Привет, Хаска. Балары лалар хата чөбат. Бүгүнгү терәһимит күрәхтен ата олата кимере кыйыр, кимере тон жетигер үйрен көтен сибе халкынан тыгынан жетигер тиер. Тоқтағаны өр токуйдабаты бут барта женке 100 балык бар, 100 месте бар гынан баран бастан мактанан туран бейнебил биристерин тутарык будун багарабы теле камая атыттан. 1 литрлек дистоплива туттарылар жарханнар хаманаларыгар. Владимир Жарханнар барда канча тутун? Раз, два, три. Бириис булун бэлэх туттарыллар Ньурба Байана хамаандатыгар. Баргыт да. Дьиэтигэр барбыт буоллаххытына бириис бэриллибэт. Балаһыанньа оннук этэ бары билсибиккит. Байана хамаанда бар да? Байана хамаанда тохто. Ааттара атын протоколга бар, манна бириистэрэ кэннэ урулаадьар. Иванов Семен Семенович. Иванов Семен Семенович. Хана, командабытатын кырдылын наазыбы тымныга. Оту баянайбын диэбитин. Бирииһин тутта, бу кыттааччыларга кыттыбыттарыгар активнадык көрөн, бириэмэ, болҕомто, Дух Иннокентий. Команда 17, район 13 диэби курдук. Команда 17. Уонна кыйыннары хайыннары бор дьоннорулары балааккаларын тутарабыт. Раз, два, три. Хамырдаах уолаттарга техница хамаандатыгар. Дабарытыттыктарын көрдүлэр дэймени. Араа мен акиомографтар кэлээдилэр диэн атым камералар олох уутан да хабата кэлээдэр. Раз, два, три. Радуга хамаандаҕа тыйда бу аттара үчүгэйин. Кэрэ хамаандаларыгар ытыс таһынан биэриэххэйин. Көрүҥ эрэ бу. Биир да күрээн, балык күрээн көтүппэттэр мохсоҕоллор көрөн истэн кэйин. Малдьаҕар диэн да. Дьулуур диэн да. Дьулуур хамаанда. Малдьаҕар два. Раз, два, три. Сертификат туттараллар Тыкайа хамаандаҕа. Тыкайа хамаанда бар да убайа. Э, Антоновка хамыялатым. Устуурун маҕаһыынтан сертификат талбыттарын көрөн истэн бараннар атылаалларыгар. Бэлэх туттарыллар Долоттор командаға Нюрба. Друзья диэн. Ол сериал курдук командалар кэлбиттэр бүгүн. Доҕоттор диэ кимнээҕий? Седалищев Алексей. Именно баллар dedi. Так, онтон? Барны билби курдук СППК владаттан үрүҥ ас набора биир толору пакет химиллээддер дьиэ кэргэттергэ туттарабыт диэбиппит оннук туттарыллар комплект молочной продукции киидэптэн Григорьевтарга. Раз, два, три. Маннык комплект молочной продукции эмиэ ыалынан бары бииргэ биир санаанан кэлбит Чаппаннаттан Андросовтарга. Бу курдук ийэ, аҕа уонна уоллара кэлэн биһиэхэ кыттыһан бэйэлэрин көрдөрдүлэр, күрэххэ кытыстылар уонна өссө бириис ылан баран иһэллэр. Раз, два, три. Раз, два, три. Комплект үс молочной продукции тутарылар Андреевтарга Дьигимде. Бүгүн уол күнэ Аха иһигэр бу курдук аҕалар уолаттарын илдьэ дьаллара өссө кэлэн ардарын, сүрэхтэрин аҥаарын илдьэ дьаллара олус үчүгэй көрүөххэ истиэххэ. Ага. Самая первая рыба. Хас саастааҕа уол чааммыт алта саастаах деді түөттү. А? Алталаах Семенов Аман туттарар бэйэтин билииһин, анал билииһин Моргусов Ариан Афанасьевич, бу курдук кыра балыксыт бэйэбит аттыгар дьэ көрбүппүт бэйэтэ хостообута доҕоттор дьэ. Быйыт хостон, нуччалыы ленок. Раз, два, три. Дьэ күндү балыгы хостон таһарбыт мохсоҕо быһыдьар. Самая большая рыба. Андросов Евгений Чапанда. Алыһар, оккун. Э, уолун хатарбыта да. Э, бабары сүүнаа кэлбитэ ми. Дьэ, мало хойдаабыккын, күп кыранна. Молодец. Эҕэрдэлээн биэрэ хайын? Раз, два, три. Молодец. Онно то киһи хайдах да гынар кыаҕа балаһанья да балаһанья самый молодой рыбак. Эмиэ ыҥырыллар Семенов Аман. Хайдах да гынар кыахпыт балыксыз ол кэл манна. Ким да уруйан оҥорботоҕо балаһанья барыта олоххо киллэрэбит па. Дьэ соһон бар ити дьааккын. Раз, два, три. Да. Самый возрастной рыбак диэн номинацияҕа Крепеж маҕаһыынтан бэлэҕи тутар Алексей Владимир Чаппанда. 69 саастаах балыксытыппыт. Яра! Эй, сүрэ! Түөрт аяттан 69 сааҕар дылы. Биһиэхэ бүгүн кыттыныллар. Три. Молодец. Да, два. Уонна буурга уолаттар күрэхтэспиттэрэ манна биллэн биэрбитэ биир эрэ миэстэ буолбакка хас да миэстэ ол курдук бары көрөн турбуттара иннин кимиэхэ даҕаны биэрбэтэҕэ бэҕэһээ бүгүн Петров Николай Чыпчаал хамаанда. Иккис миэстэҕэ уонна 4 литре 92 бензини ылар Андреев Иван, магазин «Крепеж», Бур. Раз, два, три. Онно үс миэстэлээх 4 литре айы 92 бензин Петр Баранов күндээдэ. Раз, два, три. Администрацияҕа да. Дьэ уонна үс бастакы иккис үс миэстэттэн бары переменна билэн тураҕыт. Төрдүс миэстэ олохтоммута. Манна дьүүллүүр хамыыйа сүбэлэһэн баран хаамай үчүгэй кырыабай формалаах хамаандаҕа билии тутарабыт төрдүс миэстэҕэ диэн быһааран баран күндээдилэргэ биэрдэ. Күндээдилэр суруллаатылар эбит Күндээдилэр сиэктэр көтүрү барыбыттар бэйэтин. Анан менен оҥоһуллубут формалаах кэлбиттэр бу команда. Көхсүлэригэр нэһилиэктэри уһурулла сылдьар. Ыраахтан көстөллөр, ала чуо биллэллэр кимнээх сылдьаллара, хаамадьаллара. Ото барыбыт да таҥаһар кыдьык куһаҕан оһуохханан барантон дьүүллү хамыйыны кытта киһиме күспэт. Раз, раз. Халлыр түгэммит тиийэн кэллэ ол курдук үһүс миэстэни ким да мөккүөрэ суох Алыһар хаптараннар Культ Арт команда ылла. Бөдөҥ балыктаран ылдьаахтаны яруктаадьалар дьиэбитини дьабарабыттиллэр. Үс миэстэлээх Культ Арт команда. Бу бүгүҥҥү кырдьык балыксыттар күрэхтэрэ бары да үлэлээн көрдүбүт, бары да боруобалаатыбыт, араас мэҥиэни, араас көбүлэри, араас ньыманы гынан баран оттон күөх боллох бэйэтэ билэн эрдэҕэ, кими мааныларын, кими кимиэхэ мүчүк гынарын. Бу эдэр уолаттар кырдьык бэйэлэрин бу мусука наһаа улахан. Ким хатыыр арарын биэрин эрэ. Уонна иккис миэстэлээх Хеменетте, Хеменет капитаннаах Ньурба командата. Уонна Кировскай угольный разрез 15 тыһыынчаннан уу хаччытын туттарар күрэхтэһии главный судьята Канаев Вадим Васильевич. Семенов Аман ото бүгүн кырдьык Байанайа даҕаны дьолу да тосхойдо кырдьык дьиэтин аанын мааматыгар просто аанын прямой ногой аһан киирэр буолуохтаах уолчаан. Иккис тэмиэс тылла, бириис тылла. Уонна оттон бары сэрэйэн тураҕыт. Күрэхпит бүгүҥҥү күрэҕэ да күрэх муҥутуур кыайыылааҕа. Бастакы миэстэ Андросовтар дьиэ кэргэннэрин хамаандата Чаппанда билии туттарар Ньурба аҕа баһылыгын солбуйааччыта Андрей Александрович. Ытыс таһынан биэриэххэйиҥ! Уонна оройуоҥҥут аҕа баһылыгын бэйэтэ туруорбут билииһин, кыһыҥҥы балаакканы, килоны оһоҕу уонна буур туттарыллар. Кыайбыт хамаандаҕа. Эдэр ханарга упадык көрөн турабыт дии. Ото кинилэргэ биир алыһар кэлбитигэр тыйда. Байнеттара бүгүн бу ыалларга тосхойдоҕо дии. Эҕэтилээн кайын. Андросовтар дьиэ хамаандаларын. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Уруй диибин Уонна бу Таркаайы хамаандата Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ. Штурмтан иккитигэн суммалаах сертификат. Киирэттэн Григорьевтар дьиэ кэргэттэригэр Штурм маҕаһыынтан 2 тыһыынчаҕа сертификат. Уонна значок. Кимде бар бай, били осы қатыс кәлі өкпін. Бар, Чемпион. Мархаттан наградаланалар Васильевтар. Василий Вячеслав, Нургута Валерий, уонна Дмитрий Агит. Көрөрүңөр. Дьэ, бу манна кырдьык хыдьыыппыт атын сиргэ хыдьыбатахпыт диэн туоһу болар хаартыскаҕа бэйэбитин үйэҕэ хаалларыы хайыҥ эрэ. Акка уолга биирдэ кэлбиччэ. Дьэ, ханаабытын түһэрбэппит. Ким кырдьык кыайыыга наһаа баҕарбыт, ким кыайыыны сөбүгэр сиэбигэр уктар кыахтаах, улуйар, уйар, бүгүн кыайда. Уонна киһи үөрэнэ диэн баар Андросовтар чаппардалар ыал кэлэн бастакы миэстэни ылбыттарыгар өссө да үлэҕитинэн биэрэхэй ура! Бары дьоллоох аргылаах, доруобай, чөл олохтоох буоларгытыгар ыҥырабын, баҕарабын уонна хайатай ура! Бары дьоллоох аргылаах, доруобай, чөл олохтоох буоларгытыгар ыҥырабын, баҕарабын уонна хайата тоннук буолуо диэн эрэнэбин. Ура!